Helo, Sarah dwi, a bwriad y ffilm fer hon yw rhoi cyflwyniad i chi i ddod o hyd i adnoddau ar-lein. Gallwch ddod o hyd i'r dudalen adnoddau ar-lein o wefan y canolfan adnoddau dysgu. Wrth ddewislen ar y chwith, cliciwch ar adnoddau ar-lein ac wedyn adnoddau electronig. Mae hwn yn mynd â chi i restr o holl adnoddau electronig mae'r CAD yn tanysgrifio iddynt. Mae hyn yn cynnwys e-lyfrau a e-gylchgronau. Os ydych yn chwilio am adnoddau specifig fel e-lyfrau, fedrwch chi cyfyngu'r rhestr jyst i gweld y pecynnau e-lyfrau. A'r un peth os ydych yn chwilio am e-gylchgronau. Mae esboniad byr i ddisgrifio beth yw cynnwys bob un o'r adnoddau, a fedrwch defnyddio'r allwedd ar yr ochr dde. Mae angen athens i defnyddio rhai ohonynt, a mae gennym ni testyn llawn o rhai, ond ddim o bob un. Fedrwch chi defnyddio'r linc ar dop y dudalen i chwilio am e-gylchgronau yn ôl y teitl, ond nid gan yr awdur. Fedrwch chi hefyd chwilio am adnoddau electronig o'r catalog. Os ydych chi am defnyddio'r adnoddau electronig, bydd angen i chi gael cyfrif Athens. Fedrwch chi hefyd defnyddio'r canllawiau pwnc i ddewis pa adnodd electronig rydych chi am ei ddefnyddio. Am fanylion pellach, gwiliwch y ffilmiau am e-lyfrau a e-gylchgronau sydd ar wahân.